อุคาสะวันติมิภวันติภะคะวีสัพพังอปาราทังธัมมะทะเมภวันติมะเยกะตังปัญญังสามินาอะนะโมติตาเปียงสามินากะตังปัญญังไมหังเยตะเปียงสาทุกสาทุกอนุโมติมิ ยะกะเวสะเปียงอปาราทังกัมมะทะเมปันเตอุกาสะทเวระตะเยเนยะกะเวสะเปียงอปาราทังกัมมะทะเมปันเตอุกาสะขะมามิปันเตอุกาสะขะมามิปันเตอุกาสะขะมามิปันเต วันเตียมิปันเตปะกะเวสะเปียงอปาราทังกัมมะทะเมปันเตมะเยกะตังสัพเพังสามินาอะนะโมติตาเปียงสามินากะตังปัญญังไมหังเหตะเปียงสาทุกสาทุกอนุโมติมิรับตอนนี้ขึ้นกันนะสมอ่านเลยจะตอนไปดอกองกุตระนิกายเนี่ยเวกะนิบาต เนี่ยสะเมียเพียสายสับประบุนตรองตมปอตีปีรอยดอกมวยเขมเมียเวียตีมวยปนาสะกาสังหิตะเวียคันสายห้าสิบปีมันเนี่ยอาวุโสประเดี๋ยวเรามีประเพียตรงตรา ถ้าสิกได้เซมสิกได้เซมดูชนะวันนี้อาวุโสสิกได้เซมได้พระธรรมเนียมพระเพียรตรงตรหอยตาดอยหายประมาณวันนี้อาวุโสพิโคขนมศาสนานี้สงัดจากกามจังไรไปบ้านดอนเหนือปัทธรรมเชียนวันนี้อาวุโสสิกได้เซมได้พระธรรมเนียมพระเพียรตรงตรหอยดอยบริยายตรมปนกไอไปวันนี้อาวุโสมวยเดียดพิโค บานดอเนสัญญาเวตยิตะนิโรธรู้กันลองเนเวสัญญาเนียสัญญาจะตะนาชินยะตะนาชินโดยประกาศอย่างปวงอาสวะแตงลายรบวิโคนุก็รลิงเตรู้เคยได้ปัญญาวันนี้อาวุโสสิกฤตเสมได้ได้ดำเนินประเพียตรงสมัยหอยได้นิปะริยาย ตรัมปนอัยคันหาสบัยมันนี้อาวุโสพระมีพระเพียรตรงตราธาบุคคลดอนเนสิกได้เซมดอนเนสิกได้เซมดูชนะเปห้าสบุญมันนี้อาวุโสพระมีพระเพียรตรงตราธาอมตะอมตะดูชนะต้มปอตีปีร้อยดับปีห้าสิบแปดมันนี้อาวุโสพระมีพระเพียรตรงตราธาบุคคลดอนเนอมตะดอนเนอมตะดูชนะ ห้าสิบประมุ่ยมันเรียกอาวุโสพระเมียเพียรตรงตราธาตีมันเมียนเพยตีมันเมียนเพยดูชนะห้าสิบประมุ่ยมันเรียกอาวุโสพระเมียเพียรตรงตราธาบุคคลดอนเหนือตีมันเมียนเพยดอนเหนือตีมันเมียนเพยดูชนะห้าสิบประมุ่ยมันเรียกอาวุโสพระเมียเพียรตรงตราธา สิกได้สงบลงงบดอยหลุมดับสิกได้สงบลงงบดอยหลุมดับดูชนะหกสิบมันเนี่ยอาวุโสพระเมียเพียรตรงตราธาสิกได้ลดสิกได้ลดดูชนะหกสิบมวยมันเนี่ยอาวุโสพระเมียเพียรตรงตราธาสิกได้รอลดดอยหลุมดับหลุมดับดูชนะมันเนี่ยอาวุโสสิกได้ลดดอยหลุมดับได้พระเมียเพียรตรงตราสมได้หอยตาดอยหายประมาณมันเนี่ยอาวุโสอีกคนนองศาสนานี้ สิ่งอัจฉริยะเตียงหลายไปปอตีเมื่อร้อยดับใบเอาปีร้อยดับใบบานดอนเนปธรรมเชียนมันเนื้ออาวุโสในกระไดรมลดดอยลุ่มดับได้พระเมียเพียรตรงสมได้หอยดอยบริยายตรมปนอัยไปวันนี้อาวุโสมวยเตียนพิโคบานดอนเนสัญญาเวตยิตะนิโรธรู้กันลองเนเวสัญญาเนวสัญญาอย่าตนาชิน ได้ประกาศแต่งปวงอาสวะแต่งหลายรบว่าวิโคนุก็รลิงเตอร์รู้เคยเนปัญญาวันนี้อาวุโสจะได้รลดได้หลุมดับได้
ព្រះដ៏មានព្រះភិយទ្រង់សម្ដែងហើយដោយនិបរិយាយត្រឹមប៉ុណ្ណេះឯងហុកសពីមនុស្សវិខុសទាំងឡាយបុគ្គលមិនលះបង់នៅធម៌ 9យ៉ាងមិនគួរដើម្បីធ្វើឲ្យយជ្វះនៅព្រះអរហត្តបានធម៌ 9យ៉ាងតើដូចម្តេចខ្លះរាគឺរាគៈ 1 มัคคะ 1 ปะลาสะ 1มัจฉริยะ 1มเนียวิโคตังลายบุคคลมันดอนแลบ้องนุทอ 9 อย่างเตมันกูนำใบถือเอาอิจฉาจบะนุพระอรหันต์บานลอยตัวที่ 2 ดับบุญมเนียวิโคตังลายบุคคลบานแลบ้องนุทอ 9 อย่างเฮา គួរដើម្បីធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅព្រះអរហន្តបានធម៌ 9 យ៉ាងតើដោយមនុស្សខ្លះគឺរាគៈ 1 ទោសៈ 1 មោហៈ 1ក៏ធៈ 1 ឧបនាហៈ 1 មគ្គៈ 1 បលាសៈ 1 ឥសា 1 មជ្ឈិយៈ 1មនុស្សគ្រប់ទាំងឡាយបុគ្គលបានលះនៅធម៌ទាំង 9 យ៉ាងនេះហើយទើបគួរដើម្បីធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅព្រះអរហន្តបានចប់ខេមវគ្គទី 1 ទំព័រទី 215 សតិប្បដ្ឋានវគ្គទី 2 ខណ្ឌ 63មនីយវិខុសទាំងឡាយហេតុនៃសិក្ខាមានកម្លាំងថយនេះមាន 5 យ៉ាងហេតុនៃសិក្ខាមានកម្លាំងថយ 5 យ៉ាងតើអ្វីខ្លះគឺបាណាតិបាត 1 អត្តនេទាន 1 កាមមេសុមិឆាចារ 1 មុសាវាទ1សោរាមេរយៈជាប្រមាទដ្ឋានៈ1មនីយវិខុសទាំងឡាយហេតុនៃសិក្ខាមានកម្លាំងថយ 5 យ៉ាងនេះឯងមនីយវិខុសទាំងឡាយភិក្ខុគួរចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន 4 ដើម្បីលះបង់នៅហេតុនៃសិក្ខាដែលមានកម្លាំងថយ5យ៉ាងនេះឯងសតិប្បដ្ឋាន 4តើដោយមនុស្សខ្លះមនីយវិខុសទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះចារណាឃើញកាយក្នុងកាយជាប្រកបដី មានព្យាយាមនឹងការដុតកម្ដៅកិលេសជាអ្នកដឹងខ្លួនមានស្មារតីកម្ចាត់បងនៅអវិជ្ជានិទុមនោះក្នុងលោកចេញមួយក្នុងវេទនាទាំងឡាយមួយពេលក្នុងចិត្តចារណាមួយវិចារណាឃើញនៅទោះក្នុងធម៌ទាំងឡាយជាប្រកបដីមានព្យាយាមជាគ្រឿងដុតកម្ដៅកិលេសជាអ្នកដឹងខ្លួនមានស្មារតីកម្ចាត់បងនៅអវិជ្ជានិទុមនោះក្នុងលោកចេញមួយមានវិខុសទាំងឡាយ ពិខុគួរចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋាន 4នេះដើម្បីលះបង់នៅហេតុនៃសិក្ខាមានកម្លាំងថយយ៉ាងនេះឯងទំព័រទី 216ខណ្ឌ 61មនីយវិខុសទាំងឡាយនិវរណៈធម៌ 5 យ៉ាងនិវរណៈធម៌ 5 យ៉ាងតើដូចខ្លះកាមឆន្ទៈនិវរណៈ 1ជាបាតនិវរណៈ 1ថេនមិទ្ធៈនិវរណៈ 1ឧទ្ទកកច្ច ឧបតេជៈកកច្ច និវរណៈ 1វិជ័យកច្ឆានិវរណៈ 1មនីយវិខុសទាំងឡាយនិវរណៈទាំង 5 យ៉ាងនេះឯងមនីយវិខុសទាំងឡាយភិក្ខុចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋាន 4ដើម្បីលះនៅបងនិវរណៈទាំង 5 យ៉ាងនេះសតិប្បដ្ឋាន 4តើដូចនេះខ្លះមនីយវិខុសទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះចារណាឃើញនៅកាយក្នុងកាយជាប្រកបដីមានព្យាយាមជាគ្រឿងដុតកម្ដៅនៅកិលេសជាអ្នកដឹងខ្លួនមានស្មារតីកម្ចាត់បងនៅអវិជ្ជាទុមនោះ នោះលោកចេញមួយនោះវេទនាទាំងឡាយមួយពេលក្នុងចិត្តមួយចារណាឃើញនៅធម៌ក្នុងធម៌ទាំងឡាយជាប្រកបដីជាយាមមានជាយាមជាគ្រឿងដុតកម្ដៅកិលេសជាអ្នកដឹងខ្លួនមានស្មារតីកម្ចាត់បងនៅអវិជ្ជានិទុមនោះក្នុងលោកចេញមួយមនីយវិខុសទាំងឡាយវិខុសគួរចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋាន 4នេះដើម្បីលះបង់និវរណៈ 5 យ៉ាងនេះឯងទំព័រទី 165 មនីយវិខុសទាំងឡាយកាមគុណទាំង 5 កាមគុណទាង 5តើដូចម្តេចខ្លះរូបគឺរូបក៏៣ដឹងដោយចក្ខុជាទីប្រាថ្នាជាទីតិចអជាទីពេញចិត្តមានសភាពជាទីស្រឡាញ់ប្រកបដោយកាមជាហេតុនៃសេចក្តីត្រេកអរមួយសំឡេងដែលក៏៣ដឹងដោយត្រចៀកមួយពេលក្លិនដែលក៏៣ដឹងដោយច្រមុះមួយរសដែលក៏៣ដឹងដោយដានមួយ
phật tập biệt đạo bậc quả bị đăng nội cài mui chi ti pratthana chi ti tịch o chi ti vinh chật miễn sạp hiệp chi ti sa lanh bậc quả nội cam chi hai nay sĩ cái đây bị o mui mà nia bị khổ chẳng lại cam con pram chẳng ai mà nia bị khổ chẳng lại bị khổ cua chúng ta nơi sự tịch vật than buồn là mấy lạc bóng nơi cam con chẳng pram chẳng ai học sập trong mui mà nia bị khổ chẳng lại ụ ba tiên khăn miền pram yang pa tiên là khăn yang pram yang ta đổi một cách là rup po pa tiên là khăn muối vedano pa tiên là khăn muối sanyo pa tiên là khăn muối sankharo pa tiên là khăn muối vinyano pa tiên là khăn muối niệm khổ chẳng lai pa tiên là khăn chẳng pram ni ai niệm khổ chẳng lai bị khổ cua chấm ra nó sẽ than buồn yang ni nằm bay lẹp mong nêu rup ụ pa tiên là khăn pram giang này ai trong phong tí mưa rồi tí khăn học sắp bẩm bẩm mà nếu khổ chẳng lại dành dụ cho nhạc chia chậm này khang krau ní miên pram giang dành dụ cho nhạc pram giang ta đôi mặt đây cứ sẽ cài dạy tất thể mùi vị trí cả cha mùi sẽ lập bọt mà ra xạ mùi ca mà chăn tẹo mùi chịu bạn tẹo mùi mà nếu khổ chẳng lại dành dụ cho nhạc chia chậm này khang krau miên pram giang này ai mà nếu bị khổ chẳng lai bộ bị khổ chẳng ra nó sẽ bất thản buồn giang ni đã bay lạc mong nơi sinh nhau cho chân nhạc chỉ ở trong này khang trọng pram ni ai học sắp rộng bay mà nếu khổ chẳng lai cả tệ miên pram giang cả tệ pram giang ta đúng lịch là cứ nị ri dạ mùi tệ rì chan nị vô tệ rì chan vô nị mùi và tệ bị say mùi mà nụ mùi tự đa mùi nếu khổ chẳng lai cả tệ pram giang ni anh mà nếu khổ chẳng lai thì khổ cua chẳng ra nơi sẽ tệ thản buôn giang ni đam bây lạc bong nơi cả tệ pram giang ni học sập đồng buôn mà nếu khổ chẳng lai dạy cái đây cầm nánh miên pram giang dạy đây cầm nánh miên pram giang ta đôi mình lại khá dạy đây cầm nánh à và mùi cầm nánh tật cô mùi cầm nánh liệu mùi cầm nánh côn mùi cầm nánh thoa mùi niệm khổ tương lai sẽ đầy cầm nánh tương pram giang này ai niệm khổ tương lai khổ trong bản tự thản buôn giang này đọc mấy lạc bóng nó sẽ đầy cầm nánh tương pram giang này ai trong bộ tí bi rồi đọc cầm buôn chất sập mà niệm bị khổ tương lai dành dô cho nẹ chia chậm nay khang lơ nị miên pram giang dành dô cho nẹ pram giang ta được định là cứ rụp riêng kẹ môi ạ rụp riêng kẹ mùi, miên nè mùi, ụ tệ chạm mùi, vị thạ vị chia mùi, mà nê vị khổ chẳng lai, sáng dô chân nè. Chia châm này, thang lơ miên pram giang nị ảnh, mà nê vị khổ chẳng lai. Vị khổ cua châm ra nơi sẽ thể vật than buồn giang nị. Đã mấy lạc bóng nơi sáng dô chân nè, chia châm này, thang lơ pram giang nị ảnh, chất sập mùi, mà nê vị khổ chẳng lai. Giấy cái đây rừng thẳng nê chất miên pram giang. Dạy cái đấy rừng ta ăn nơi chất miền pram giang ta đưa mấy cái lạc mà nếu khổ chẳng lại vì khổ nông xa xa ni sáng say người chứ ngọt mình cho sụp mình cho chất sụp mình pra chết thật là nông bệnh xa xa đà mà nếu khổ chẳng lại vì khổ nà sáng say người chứ ngọt mình cho chất sụp mình chết thật là nông bệnh xa xa đà chất ở bó vì khổ nụ rõ mê mình ôn tư nằm bây chỉ diêm chia cương đốt cầm đai cái lẽ đam bay và có chi diêm rơi rơi đam bay và có chi diêm đại đam bay tăng tụ nâu chi diêm chặt ở bao bị khổ nu mình áo tơ đam bay chi diêm chia cương đốt cầm đai cái lẽ đam bay pro có chi diêm rơi rơi đam bay pro bật chi diêm mình đại đam bay tăng tụ nông chi diêm ni chia dây cái đây rừng tăng ni chặt chỉ mùi tông po ti pi rồi thầy mà nếu bị khổ chẳng lại mùi tiệt bị khổ sáng say khi nông thọ về sáng say khi nông bật sáng sáng say khi nông sĩ kha chỉ mà nu hờ khăng miên chật ạ on miên chật trâu tu khăng tu hỏi miên chật rừng ru khi nông bộ sạ prom trả lời mà nếu khổ chẳng lại khổ nam miên chỉ mà nu khăng miên chật ạ on miên chật trâu tu khang tục hỏi miên chất rừng ru không bộ xã phụ mình trả lời chất rộng bảo vật côn nụ mê mình ao tư đảm bây chia diêm chia cương đốt cầm đai cái lệ đảm bây bảo cọp
chiêm rui rui đam bay ra bật chiêm đại đam bay tăng tụng được chiêm giờ đó là bỏ vị khổ na rồi mình ăn từ đam bay chiêm chi kêu đốt cầm đại cái lẽ đam bay chi ra cọp chiêm rui rui đam bay ra bật chiêm đại đam bay tăng tụng được chiêm ni chi sẽ cái đây rừng ăn nông chất đi pram mình yêu bị khổ chẳng lai bị khổ của châm ran nó sẽ thể bất than buồn giang đi đám bay lẹ mong nó sẽ đầy rừng ta ăn này chật pram giang này ai không bùa từ bì rồi mà phải mùi chật sập bì mình yêu bị khổ chẳng lai châm non rồi bỏ chật miền pram giang châm non rồi bỏ chật pram giang ta được định niệm khổ chẳng lai bị khổ nông sát sanh đi chỉ nè mình toàn pracha đầm rê mình toàn pracha sẽ đầy bình chất một tuần pracha sẽ đầy sờ lạnh một tuần pracha sẽ đầy sờ clean một tuần pracha sẽ đầy đa gara hai một tuần pracha sẽ đầy bát nam nông cam chẳng lai mà niệm vị khổ chẳng lai vị khổ nam một tuần pracha đầm rệ một tuần pracha sẽ đầy bình chất một tuần pracha đầy sờ lạnh một tuần pracha sẽ đầy sờ clean một tuần pracha sẽ đầy đa gara hai một tuần pracha đầy bát nam tiếng nông cam chẳng lai chất rồi mà vị khổ nô tay rồi mai mình ao tư đang bay chia diêm đang chia kêu cầm đạn đột cầm đại cái lẽ đam bay pro cọp chi diêm rưỡi rưỡi đam bay pro bớt chi diêm mình đại đam bay tăng tụng nâu chi diêm chả đỡ bỏ một vị khổ na mình ao tự đam bay chi diêm chi cái đột cầm đại cái lẽ đam bay pro cọp chi diêm rưỡi rưỡi đam bay pro bớt chi diêm mình đại đam bay tăng tụng nâu chi diêm ní chi chấm nón ní chật tình mùi mình niệm khổ chẳng lai mùi tiền bị khổ mình toàn phá chạ nằm rễ khăn ông cài tầm vua tí bí rồi mà phải bí mình toàn phá chạ nằm rễ khăn ông rụ dĩa nẹ bò rì phô phô chân đó rạp đó chạy bình tỷ hỏi bà có rươi rươi nấu tí đệ sruol nấu tí bà ai sruol nâng sẽ cái đấy lụa sửa bó bật bơ mạch chá rạ bá thân á nâu tế vẹn nị cài nà mùi đói kết thả thoa ánh nâng ba nâu tế vật đá miên sạ thông rư chia tế vật đá miên sạ tội nà mùi đói sờ rư vọt tạ bạ rư bơ mạch chá nì bơ mạch chá rạ nì mình nghe vị khổ đang lai vị khổ nà bật bật bơ mạch chá bá thân á nâu tế vẹn nị mực cài na mùi đòi kết tha thỏa anh nâng ban tới chia tê vật đa miên xã thỏa mơ rư chia tê vật đa miên xã tội na mùi miên xã rư vẹt tạp bạ rư bồ mạng chá rạ ni chết rô bò bì khổ nô rô mê mân áo anh tự đam bây chia diêm chia cường đốt cầm đai kê lê đam bây bà cọp chia diêm rươi rươi đam bây bà bật chia diêm mân đạch đam bây tăng nợ tục nâu chia diêm chất rô bó vị khổ nô rô mê mân áo anh tư đàm bây chìa diêm chìa cường đốt cầm đại cơ lẽ đàm bây bà cọp chìa diêm rươi rươi đàm bây bà chìa diêm mặt lạch đàm bây tăng tục nô chìa diêm nê chìa chùm nón nê chất đi pram mân yêu vị khổ tiếng lai chùm nón nê chất miên pram giang nị ảnh mân yêu vị khổ tiếng lai vị khổ cua chùm ra nơ sẽ thịp thàn buôn đàm bây lạc mong nơi chùm nón nê chất tiếng pram thịp thàn buôn giang ta đội mà địch lá trong phố ti tì phi rồi mà phải bày mà nếu bị khổ chẳng lại bị khổ nông xa xa nà ni bị chạy nà rươi rươi nâu cài khổ nông cài dù rõ cả đây chia diêm dìa cửa đốt cầm đại cửa lê chia nẹ đăng luôn miễn xa mà đây cầm chặt bóng áp chiên tôm mà nó khổ nông lột chanh nông về tên nhiên tiền lại về khổ nông chất bị chạy nà rươi rươi khổ nông thổ nấu thoa không nông thoa tiếng lai chỉ bảo đây chia diêm chỉ cần đốt cầm đai cái lai chia nhẹ đằng luôn miền mà đây cầm chặt bao nãy chia tôi mà nó không nông lột chay mà niệm khổ tiếng lai bị khổ cua chấm ra nơi tiểu thàn buồn giang ni đang bay lẹ bong nơi chấm non rồi bỏ chặt trăm giang ni ai chọc sất tệ và than là vẹt tỷ pì tông po tỷ pì rồi mà phải buồn sam mạ bát thiên nẹo vẹt tỷ bay chất sập bay vậy mình nhớ bị khổ chẳng lai hai nơi sĩ kha miền cầm lang thoi ni miền pram hai nơi sĩ kha miền cầm lang thoi pram giang tạo được mấy cái cứ pan na thì bạn mùi pe so ra mê ra dạ chạ ba ma trợ than mùi mình nhớ bị khổ chẳng lai hai nơi sĩ kha thoi miền cầm lang thoi miền pram giang thì ai mình nhớ bị khổ chẳng lai bị khổ cua chấm ra nơi sĩ than buồn giang đam bay lẹ mong nữ
hãy đến sẽ khát miền thoi công lang pram xa xa mạ bạ thiên buôn ta đôi mà địch là mình đem khổ tiếng lai chất nơi khổ nông bị khổ khổ nông xa xa nà ni nhang chan tẹ ôi cả lang sông vạt bà rộp chi diêm công chất nông có chất nông bay bật ạ của xa lạ thua tiếng lai đó lên mụ đa mình toàn cả là ơn mình ôi cả lang bàn ngôi nhang chan tẹ ôi cả lang sông vạt bà rộp chi diêm công chất nông có chất nông bay lạc mong ạ của xa lạ thua tiếng lai đó lên mụ đa cả làng hỏi mũi nhang chăn tiệc ao cả làng sông vạt và rộp chia diêm công chết đồng cỏ chết đam bay một nốt đa cổ sờ thoa tiếng lai đai một toàn cả làng ao cả làng bàn môi thông qua ti pi rồi phải nhang chăn tiệc ao cả làng sông vạt và rộp chia diêm công chết đồng cỏ chết đam bay nhang cổ sờ thoa tiếng lai đai cả làng hỏi ao thật nơi con mình ai vì nhà tư ai rừng rớt tay chấm ra là ai thông tu lê ai chấm ra anh bình linh mùi mình nhé vì khổ tiếng lai vì khổ của chấm ra anh xăm bạc thiên ạ buôn đi đang bây là bong nơi hạt này sẽ khả miễn cầm lăng thoi trăm giang ai bận đất xong đây đang bây ai bức đà đôi âm nai sẽ tự bật hàn trâm na phong chất sự buồn miên bị khổ tiếng lai châm non này chất miên pram giang châm non này chất pram giang tại vì khả mà niên bị khổ tiếng lai bị khổ nông sản sản này chỉ nhẹ mình toàn bà chả nợ đâm rịch nông cam tiếng lai bị mà niên bị khổ tiếng lai châm non này chất tiếng pram giang này ai mà niên bị khổ tiếng lai bị khổ của châm ra nơi sẽ bị thàn buồn giang đọc bây lạc bong nơi châm non rồi bó chất pram giang sao mà bà thiên buồn tạo được một đệnh mà niên bị khổ tiếng lai bị khổ nông sản sản này nhàng chán tẹo cả lang song vạt và rộp chi diêm công chết đông quả chết đang bay bật ạ cái sao là thua tiếng lai đo lị mộ đa mân toàn cả là mân toàn oi cả là bạn mối liêng bay liếc bong nở ạ cái sao là thua tiếng lai đo lị mộ đa cả là hào mùi bè bò tì pi rồi mà phây cả mùi chăn nhắn chăn tẹo oi cả là song vạt và rộp chi diêm công chết đông quả chết đông bởi nhang có sao là thoa tiếng lai đai mân toàn cả là oi cả là bàn mùi bởi nhang có sao là thoa tiếng lai đai cả là hỏi oi thật nơi mân oi bị điết tự oi rừng rớt tại chùm ra là oi thông tụ lê oi chùm ra là bình linh mùi nếu bị khổ tiếng lai bị khổ vua chùm ra là nơi xa mạ bà thiên buồn ni nhang ni đam bây lạc bong nơi chùm nó rồi bỏ chất trăm nhang ni ai chọc xa mạ bà thiên ở vẹn tị bầy tổng bộ tỷ tỷ rồi một thấy trăm phần ất thẹp ba đầu việc tỷ buồn khăn chất sập trăm mà nếu khổ tiếng lai hãy nơi sẽ khá miền cầm lăng thoi đi miền trăm giang hãy nơi sẽ khá đi cầm lăng thoi trăm giang đi tập được một đấy cứ phân nà thì bạn mùi phê sổ ra mê ra dạ chạp và mà tất than mùi mà nếu khổ tiếng lai hãy nơi sẽ khá miền cầm lang thoi phạm giang thì ai mà niệm khổ tiếng lai bị khổ cua chấm ra ơn ở tịch bạc buồn đảm bây lạc bóng nâu hạt này sẽ khá miền cầm lang thoi phạm giang thì ở tịch bạc buồn ta đôi mặt đánh niệm khổ tiếng lai bị khổ nông xa sân án đi chấm ra ơn ở tịch bạc đó có đôi chăn tẹo sở má thị nâng phạm thiên ở sông khá mùi chấm ra ơn ở tịch bạc đai bác có đôi vị dạ sở má thị nâng phạm thiên ở sông khá mùi chấm ran ấn tịch bát đại bồ tát đòi chất sa ma thị năng bát thiên sanh khả mùi chấm ran ấn tịch bát đại bồ tát đòi vị mang xa sa ma thị năng bát thiên sanh khả mùi mani bồ tát tương lai bồ tát của chấm ran ấn tịch bát bốn ni đam bay lạc bóng nữ hai nay sĩ kha miên cầm lang thoi pram giang ai bỏ đo xe tiếng pi trở sâm đai oi kusna đòi âm nai ni ấn tịch bát phong chỗ tổng bồ tì pi rồi mà phải bảy khăn chất sập là mùi mà nia bị khổ tiếng lai chấm non khổ bò chất miên phạm giang chấm non bò chất miên phạm giang ta được bệnh nia bị khổ tiếng lai bị khổ nông xa xa nà ni văn tôn bà chạm đâm rệt nông cam tiếng lai bể mà nia bị khổ tiếng lai chấm non khổ bò chất miên phạm giang thì ai mà nia bị khổ tiếng lai bị khổ vua chấm ra nợ ảnh bạc buôn nhạc ní đang bay lạc bong nơi chấm non hợp mặt chất tiếng pram giang ni ất bạc buôn tạo được bệnh đầy mình hiệu khổ tiếng lai khổ nông sắc xa ni chấm ra nơi ất bạc
đại pháp cọp đôi chân tiệt sa ma thị phát thiên sanh khả châm ra ất thị bát đại pháp cọp đôi vi diệt sa ma thị chất sa ma thị vi mang sa sa ma thị nâng phát thiên sanh khả mani khổ chẳng lai bị khổ của châm ra nơi chấm bát muôn chẳng ni đã mấy lẽ mong nơi chấm non chân rộp mo chất trăm chẳng ni ai chấm ất thị bát vẹn thị buồn trong phố thì bi rồi mà phây làm buồn vẽ thì phạm khán chất xung phẩm mà nia bị khô tiền lai bị khô cua châm ra thỏa phạm buồn giang đang bay đăng chức mạng nơi riêng kẹt thỏa phạm buồn giang ta đưa một đánh cư sẽ kể đây xung khó tha mân lọ mùi sẽ kể đây xung khó đòi mô ra nạ nụ bạ sẵn nai dạng nhiên mùi sẵn nai nhiên mùi sẽ cái đây xong qua nông à ha tha chia độ bỏ của phơ mùi sẽ cái đây xong qua nông lô tiếng của tha mình của tôi om mùi sẽ đây xong qua tha mình tiếng mùi sẽ đây xong qua nông độ bỏ đây mình tiếng chia tụng mùi sẽ đây xong qua nông độ bỏ đây chia tụng tha mình mê chia độ bỏ luôn mùi sẽ đây xong qua nơi độ bỏ đây trừ lẽ bằng mùi sẽ đây xong qua của người này mùi mà nêu khổ chẳng lai vì khổ của chúng ta nơi thoa bằng bốn dạng thì ai đang bay đang chụp bát nơi riêng kia chất sắp bay mà nếu khổ chẳng lai vì khổ của chúng ta nơi thoa bằng bốn dạng đang bay đang chụp bát nơi riêng kia thoa bằng bốn dạng ta đối với này là cứ bắt thoa mà chiên môi tụ tự dạ chiên môi tạ tự thạ chiên môi chạ tụ thạ chiên môi a ca sa nanh chạ nhận tận nạ chiên môi vị nhiên nanh chạ nhận tận nạ chiên môi a canh chạ nhận tận nạ chiên môi nếu vẽ sanh nhà nếu vẽ sanh nhà giật tận nạn chiên mùi sanh nhà về tại dị tạ nếu rốt mùi mà nếu khổ tương lai khổ cua chim ra thoa vào động buồn giang thì ấy đã mây đang chụp mắt nơi bị kẹt vô ti bị rồi sản sập chất sập buồn mà nếu bị khổ tương lai bị khổ cua chim ra nơi thoa vào động buồn giang thì ấy đang mây cầm nót đang đang mây ở rồi linh tử đang mây lẽ đang mây ơ tử đam bay sôn tử đam bay nơi nai đam bay rồi lót đam bay lẹ bong đam bay rồi lo cháu nơi riêng kẹt vì khổ cua chim ra thoa bằng buôn giang ni đam bay đang chụp ba đam bay cầm nón đam bay ơ linh tử đam bay lẹ đam bay ơ tử đam bay sôn tử đam bay nơi nai đam bay rồi lót đam bay lẹ bong đam bay rồi lo cháu nơi tô xã mô hạ cao thẹ u pa na hạ mẹ thạ và la xã ị xa mẹ cha đi dạ mi dìa xa thì dạ thăm phẹ xa rằm phẹ mi nẹ ạ à, tệ mi nẹ mẹ tẹ phạ mẹ tẹ lô bà đa mẹ phía trông tra sổ so, bà sổ so, ni chọp hào bì khô tè nụ gọc bình chất rì dây dây o nâng phía sở bà bà đa mẹ phía chọp nẹ vẹ cả nị bạc tục hạ ba ta chân nết tục hạ bây giờ ba ta chân nết bây giờ sau cả ba ta chân nít sau cả hậu tụ sa phê phê ba nít lâu ai chạm bây giờ a phê chạm về khách và giang chây và răng bà rì phụ tăng dì vẹ tê vẹ say ta sa bà đi kia tai dạ u non ta sa bà đi kia tai dạ đạo samma ca sa vi ta ta pa sa rang sa pa sam po sa nang pa di kia ta ya ye vya te vya he re kao pe ne pa de cha te nan tang a cha mi ye a pa cha ve kha twa ban da ba ta pa ri pu ta sao ne vya cha vi ya ne ma ti ya ne man da ni ya ne vi pu sa ni ya dê vạ tê vạ y mẹ xạ ca dạ xạ thầy tê dê dê bạ ni dạ vị hăng sô bạ ra tê dê prô mê chá ri dàn nụ cơ tà hà dạ y tê bộ ra năng chạ huê tà năng bạ đệ hạ khá mị nẹ văn chạ huê tà năng ụ bạ nẹ ụ bạ tê xa mị dê tra chạ mê phẹ vị sa tê a nẹ vạ chia
Anavajita chapaso viharo chate. Ajamiji apajave katva yang sasanang. Pari putang tang yivyate vyasaita sa padikhiyata sa agunanta sa padikhiyata sa yang sa maka sa vyata tapas vasreng. Sapa sampo sanang padikhiyata ya yivyate vyau. Tuk pari sa yahni rodyak nang. Pakde sampala ramatang matang a. Ya mi ji apa cha ve ka twa yo ki lia pa chi ya phe sa cha pa ka rao pa ri pu tao sao ye vya te vya unan u pa na na nang ye vi po ka nang te vya te te na nang pa di khia ta ya a chi pa chi pa ra me ta ye te so mà nó mô tình hiền.